Bumaengmei tirak paloumei kiu. O, ai kamei kalum bammei khang suang thu ai kalum ranv ke nai. Kamei rui ata chamloumei khang suang thu ai rui kathaymei hei ranv gut khang kage nai e. Ata ravkai tat khang kawmei khang suang thu ai rui tat nimei swn tei bu thau kage nai e. Bumaengc panty dai thau khou tu ai chamraeng sw khang kage nai e, planning kha kage nai e. Alungning khou mei hei laa tow e, sei khou dungcna bammei aniu meic guayna, nang tuang choice tei Bumaengc panty dai thau khou Jisu ta taw laalou the, thuan kiu nang tadimei maansei tei sw nuh mak tuang, mitmei mitna dai thaumei tei kumna, zaipum zambung khou dai thaumei kumna, nang tuang Bumaengc panty dai thauna, mapung phamei tuang Christian na khat tei Ravguangc hu khou lungc khou tei tuang, nang tuang choice tei nang zaucsing ge nai, nang tuang planning hei sw sw kage nai. Kaneimei khou, tui sw bo tu the, grow in the grace and knowledge of our Lord and Saviour Jesus Christ twna Peter rui na mi tuang lwmloumei nunc khou hylou bammei hei dai thau bam o twna sa bammei kum cho tu the, dai thaumei Bumaengc khou dai thaumei process de twmei lian tuang na. Instance ramei kading kading khou rui Jisu ta sei laalou ra thuan thu mapung phamei sw ra sei, Jisu ta laa ra thuan thu testing trial ramei tei temptation kaguay hei ai rui ri ngam dut gutmei tuang panty lulung tei ra mak tuang. Ai hei ngahaengna swna Jisu khou sei hei lwmlouna lungc bam pi zaeng khou rui na, atuang Christian panty hei mitmei mitna tarat taratna, ding da guay, pun da guay, ding da guay, pun da guayna kahowmei tu kumna ai ni kumna tarat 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 rana tagut khang Ravguangc tuang Bumaengc panty khou ai hei mitmei mitna dai thaumei tei sw khang Peter rui na nangniw guay Jisu lam khou thaymei khou khatni zauzian khou dai thau bam u de twna sa bammei tui cho tu the, spiritual growth hei process de twna. Tingkum gay pi thei layna tatmei tei ramei. Tingkum gay si bam tiki Bumaengc panty khou thu chuan chayna bam nuh ne, tat thay bam nuh ne. Aniu tuang Bumaengc panty hei running saengmei rui, Christian sw saengmei rui Bumaengc khou mapung phamei tei ra mak tuang. Tiki mi tuang process khou ta, Bumaengc panty khou tagut nimei, taanv nimei, ruai nimei tuang thow guay tei ai ni twna lunglouna atuang Bumaengc panty khou gay thau khang rui twna khou hei sui the, ai hei dai thau puni, gay thau puni twmei khou tei, taw hei thiamna bam bi ganv khou, Jisu ta laaloumei asan mak bam bi ganv khou, nap phalou lana, Bumaengc tak ti tulou lana, huayneylou lana, counselling tii lana kalumna bammei khou tei, munlou lana ai mi dai thaumei khou tei meic phamei pat bi ganv khou, Ravguangc ai dai thauna bam nuh khang akhang kage naimei tabui ti cho twmei hei ai kalun thay lana tagut pi ganv khou mitmei mitna guang e na. Sei Jisu ta laalou rap thuan hei ri ngammei pu tei pui tei ai sw nuhmei. Ravguangc hu khou phay suina lungcmei nunc aniu sw na. Hei zaeng rui kaganv kathuicna aniu hei suriak thayna bam kage nai. Ai aram tow bam khou meicpui nunc tuang seminar launa khatna nai kumna aniu hei laupuk thang seminar sw ta re. Sw tatmei ganv khou meicpui nunc ta, Excellent Women in Christ twmei tuang topic khou swlou tho bam a. Aniu pri rana kaimei khou hei, tumei nunc nangniw khou ngam peyna nai e, nangniw ramh thay o twna kaniw ta ai challenge swna bam luan khou hei. Aniu Bible zaucmeina zauc kei pi ganv khou, Ravguangc tuang Bumaengc pumtan laa towmei maansei peyna hei phay suina kei kamei Samson ni charyn tuang de na. Kamang alai tei hei kakha baeng kanei phak palana siu gan ngammei, kanei khang siat bak bang ngammei pu de twna ni. Tiang kanei kakhou, tiangdai kanei kakhou bangloumei hei zay khum prup kai ngammei, mei kumhmei pumtan laa towmei pu nse. Philistinemei maansei ching khat ta ramh rou e sinthau lana kathap lui ngammei pu, kumhmei pumtan ting naimei pu hei Delilah kawmei pui hu khou pun khung prup kai tuang ni. Guangmei Ravguangc rui na Bethlehem khou kai lana Jesse nai pou David ta guang khang kapalou na sa e, Saul guang phaan nang sw dana the, Israel kandih khou meic baihmei mei nang de, guang sw nimei hei twna. Kakhaeng kauh thaulouna guang swna bammei tidai kamei guang hei tui sw bo tiki zaengna kha rih tana bammei kiu. Kainam khou mata kha zip thau dat lana stroll swna kamei ta parap twmei ganv khou makai thang hei Bathsheba duilouna bammei tu phaeng how ro. Pun kan tuang ni se. Goliath ta katham luai ngammei pu hei Bathsheba duilou bammei ta how ro twmei ganv khou kamei boulou tuang de na. Kaniw tuang suan keymei khuang ganv khou ramhzi makmei pakduak tan tanna guang kamei hu khou boulou ra. Sei aniu tuang panty, sei bumaengc tuang panty chaengluan ta gutmei ha. Mei hei process tena, instance ramhmei. Rih ngammei, mapung phamei, Ravguangc rui pianloumei maansei khat swna lungc kho tw e thu. Aniu tuang bumaengc panty hei mitmei mitna zaeng zaengna ta gut kumna aniu hei tat bam bi thei layna, ramh thayna mi hei kading khou rui ai meic phamei swna taw hei ai thiammeipu ta rih ngamlou the, thuan thu ai bou dat nuh ding e twbi zaeng khou rui na, ramh thayna, suriak thayna, mapung phamei Christian na khat tei sw khang, lwmloumei khat tei sw khang ai tat mak nuh mak ding e twna aniu hei sei hei ta gut khang kage nai tuang. Kathumhmei khou, bumaengc panty khou dai thaumei hei mi hei mpeyna personal swmei puat khat e. Sei aniu guay ramh khat lat than ni pi kan khou, aniu chatting khou bam pu, phone khou bam pu, dingdungc cham bam pu, than nimei kan khou, aniu daic thaumei zuk di thena, taw tuang ganv khou lungc bammei nunc na question kathan nimei ganv khou kamei kalungning kabiu puni, twbui zaeng khou rui na aniu reymei swna than nimei lat tei, than rey mak khou, personal swmei question na sa than nuh pan cho hei dina se permission lamei. Mpeyna personal swmei question na sa nang khou than nuh puni bo twna samei ganv khou than do twmei ganv khou tei, katuang tingkum than ni ni, kapui kapu lam than ni ni, kalam khou than ni ni khou tei ta gut tuang se. Aniu tuang bumaengc panty lulung ha, mi hei taw sa bammei atuang character ramei tei atuang lulung di khang suang personal sw hianmei hei bumaengc tuang panty luan hei na se. Atuang bumaengc panty hei daic thau khang maansei khat rui guang lana ata kha dat ngam mak tuang. Nang tuang bumaengc panty daic thau namei khou hei maansei khat rui guang a kha dat ngam mak tuang. Nang tuang spiritual growth hei meic ganv khat khang responsibility tii nuhmei na. Mi tuang spiritual growth hei thu, mi tuang bumaengc panty daic thau hei thu, daic liangmei responsibility ha thau hei nang tuang le atuang de se. Ai rui laa khang de na, apanty daic thau namei hei, bumaengc panty daic thau namei hei atuang responsibility de. Ai rui na akhang kage naimei tei laa mak pi ganv khou, mi tuang panty hei atuang panty e ta ningthukna, ai rui na bumaengc panty khou tagut mak pi ganv khou ngam lak ni tuang. Kum di pi zaeng rui Peter rui nganvna mi tuang chithi hi pi ganv khou hei, nangniw zauzian khou daic thau bam o de. Nangniw guloumeipu Jisu Khrista lam khou thaymei khou nangniw daic thau bam o de. Ai rui tii nimei tuang teaching thu tiiloumei di di the ki, nangniw daic thau khou the, nangniw thau di de, nangniw tuang responsibility di de tw ta. Sei hei, aniu rana aniu tuang lulung tei sei khatna zauc khou, bumaengc panty khou daic thau khou tei thu nang tuang Bible ram pa khou tei gut tuang. Bumaengc panty khou daic thau khou tei thu Ravguangc hu khou nang lungcloumei tuang lulung khou tei gut tuang. Bumaengc panty khou daic thau khou tei thu nang tuang ravkai ram ku khou tei gut tuang. Nang tuang Bible ram kathay khou tei gut tuang. Nang lat sa khou tei gut tuang. Nang lungning khou tei gut tuang. It's very personal. Mei hei, meic baihmei rui na kha dat ngam makmei tuang area khat rui se. Sei hei, aniu tuang lwmmei panty kiu heikumna daic thau bam cho. Sei mi tuang tamruhna sikiu tangmei Women Day of Prayer, RBCC tuang khou, aniu RBCC lungc khou bammei, phuamling phey nei lungc khou bam bammei pui kaguay ta challenge swlou tho twna sa bammei ki tabui cho tu thei, nangniw lwmmei pui khat sw e tu tei thu, bumaengc panty khou growth nai khang swlou lungclou tho. Nangniw guay Jisu ta laaloumei pui di the tu tei thu, nangniw bumaengc panty khou daic thaumei swna lungh khang swlou tho twna raclou o tw tuang de. Latdiutatmei tuang Bible bam tei pamenna kathay gut paki, ai rui Bible bam khou khou ngak liangmei tabui cho tiki, zauc gut paki, apostle nunc rui gaychamv dincna bam di ke, mei nunc tuang gaychamv tei laazih pi zaeng khou rui ravchaptatmei pui nunc tei stir up sw the tw ni, karang thau lana, taw Pharisee, Sadduceesmei nunc rui, amu nunc rui, meipui nunc tei karang thau lana apostle nunc tei hei lay ganv tuang e tw ni. Mei tuang Bible bam pa towmei kang hui, aniu tuang latdiutatmei tuang book, church tuang history kahow thau reymei ganv khou nganvna, pui nunc ti hei gaanvmei nunc rui kholai swna sinsw lana Ravguangc tuang gaychamv dinc guang guangmei tei hei kathau ganv bammei hei kacha lan di tha twna arana kumna laaloumei tuang nai. A Paul ta scholars nunc mpeyna rui aliau e kadai swna feminist swmaimei theologian nunc rui nganvna liau e na kum cho tu thei, Paul kani twna mei Eve ta salou ding ki, paap kaimei bangbi hei gaymei rammei tumei de tarap khou e kingnimei ta tuang dina se. Ramh kaguayna hei kabangbi khou rui kahow bammei khou tei thiammeipu rui na kholai swna tumei nunc ti hei sinsw guangna kum cho tu thei, Ravguangc rui precious sw hakna damcloumei tuang puat sw ti bi zaeng khou rui, mei hei Ravguangc rui na kahym sw kachan dat khang, Ravguangc hym sw kachan dat khang Seitaan rui na meipui nunc ti hei sinswna guang kamei tuang e. Sei mi tuang church khou guang bam mpeyna, pui mpeyna, tumei mpeyna guanglouna bammei khou ai rui na ranvna nangniw ta khaenglou nimei thu, phuamling gay khou, kaikhunc gay khou, nam gay khou, society gay khou tei nangniw tumei nunc khou pumtan mpeyna nai. Mi tuang pumtan hei aniu sinsw chumh khou, bumaengc khou lungclou khou, ravchaptat khou, Poubauhmei Jisu ta laalou khou, kumna timik timik khou lungc ranvna, kauhmei khou, daihmei khou lungc patlou ngammei, bumaengc panty khou mapung phamei nunc tei sw kho twna ai kariatlou nimei tuang the. Mi ni ramhbiu dau laa kan the, kinglouna bammei kaguayna khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw ri tho. Amen.